Gat duɔ̱ɔ̱r gat ŋut liɛl mɔn. Boy of God. Man of God. I am done with a boy of God. I don't need boy of God. I don't need them. I don't need boy of God. Ɛn lɛ la man of God bɛ kä tëë ro̱l buny. I am done with it. I am done with it. Ro̱l buny yɛ gɔaa dap kɛ nɛy thi̱n cia lɔ mɔ i̱ kääth kɛ da̱r. Ro̱l buny yɛ dap kɛ nɛn thi̱n. Dap kɛ nyi gɔl in gua̱ndan. I grow up there. Thilɛ curse. Dhɔl min te thiec ni wä Kuoth. Warning bɛ ka̱m yɛ bɛ ram kɛl näk rɛydun. Bɛ kulɛ confess bɛ min näk. I̱ cueer Uganda, cueer Kenya, cueer ro̱l buny. Bɛ Kuoth ram kɛl näk rɛydun bɛ confess kɛ min näk. Kɛ näk yɛ yio̱w mään. A jɛn la thiec Kuoth ɣöö muc rɔ ram kɛl mi mi̱th ɛlɔ̱ŋ rɛydiɛn mi yio̱k ɛ thuk. From Canada, America, Australia, Europe. Cuɛ tho̱ŋ bitdä cuɛ näk ni̱n. Yinzi, okay. Civil Engineering Laboratory. English nya, Civil Engineering Laboratory. Mar nya no. Amɛ nya kɔŋ kɔŋ min no. Min nya kɔŋ kɔŋ a chili mu min no, min, amɛ nya kɔŋ kɔŋ ci chula lwal. Congratulations!